Беренсе ғәмәли дәрес йәки өйгә эш. Был эште эшләү өсөн мин ике тәҙрә астым, икеһендә лә Википедия. Береһендә календарь асам көндәр буйынса. Һәм 6 февральдә һайлайым. Сөнки мин дауам итәм. Был көндө тыуғандарға өҫтәргә кәрәк яңы кешеләрҙе. Әҙер урындан алыу өсөн мин юбилярға Википедия бүләге проектын асам. Февраль 6 февральдә табырға кәрәк. Бына улар. Үҙгәртергә һайлап алабыҙ. Күсерәбеҙ. Бында ыңғайыма килеп тора. Яҙҙырып ҡуябыҙ. Һәм артабан бына шулай эшләйбеҙ. 2 февраль. 7 февральдә бер кем дә юҡ. Тимәк, 8 февральдә. Ярҙам итһәгеҙ, беҙ бер йылды тиҙ генә бөтөп сығарбыҙ. Рәхмәт. Дәрестәрҙе лә ҡарағыҙ, беҙҙең менән булығыҙ. Уңыштар!